Goştarî bikerên û biwanên. Merdimatî. Ez hefteyo verîn şîya kitabxane. Mi mîyanê kitaban de derheqê merdimatî de kitabêk dî. Mi kitab kitabxane ra girot û ez şan ra şan ê kitabî wanena. Kitab zaf weşê mi şi. Qismêkê ino kitabî îna yo. Merdimatî zê yo dar a. Senî her dar yo ristim, qirm û gilan ra yena meydan, ma zî bi bawkalan û merdimanê xwu cûyenî. Ê pê yobînan benî şa, paşt danî yobînan. Weşî û nêweşî de, şayî û talî de pîya yî. Ma pa dadî, babî, bira û wayanê xwu yo keye yî. Ma ra ver keyeyê dadîya ma, babîyê ma esto. Dadî, babî, way û birayê înan zî estî. Hemeyê înan merdimî ma yî. Şima zî pa merdimanê xwu pîya cuyenî. Ap, em, nac, hetê babî ra, xal, xalcînî û xala ma zî hetê dadî ra merdimî ma yî. Lazim o ma merdimanê xwu bişinasnî, ma înan rê hurmet bikerî, ma înan ra hes bikerî, ma cayê înan bizanî û ma înan zîyaret bikerî.